الرحيم الحمد لله القائل في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kita masing-masing taufiknya, izinnya, dorongannya, sehingga dapat pada pagi hari Ahad ini untuk duduk sejenak mendengar keterangan-keterangan yang terdapat di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan demikian kita akan menjadi orang yang selamat di dunia dan selamat di akhirat dan terhindar dari segala bentuk kesesatan, sebagaimana yang dikehendaki oleh musuh utama kita, yaitu iblis dan syaitan. Allah Subhanahu wa taala sungguh banyak mengingatkan kita hamba-Nya agar jangan melakukan syirik. Kalau tauhid, mengesahkan Allah, adalah sesuatu yang sangat dituntut oleh agama, semua rasul membawa ajaran tauhid, yaitu mengesahkan Allah. Sedangkan lawan tauhid pula adalah syirik. Bila disenaraikan semua dosa-dosa besar, syiriklah dosa besar yang paling berbahaya. Sehingga Allah sendiri menyebut dalam Al-Quran bahwa Dia tidak akan mengampuni dosa sesiapa yang melakukan syirik. Oleh itu, bab terakhir kitab Akidah jilid 1, yaitu bab yang ke-8. Kita akan membahas perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Kalau minggu lalu, Ahad lalu, kita telah bahas siri yang pertama, bahagian yang pertama. Nah, hari ini bahagian yang kedua, perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Kita khususkan pembahasan tentang syirik saja. Apa itu syirik? Sampai di mana bahayanya syirik? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Manusia apabila punya ilmu betapa pentingnya tauhid, betapa pentingnya sesuatu, dia tahu, dia akan sungguh-sungguh berusaha untuk memperolehinya. Seperti umpamanya kita tahu sabda Nabi, siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Siapa yang salat berjamaah Isya, ia seolah-olah memperolehi qiyamul lail setengah malam. Siapa yang ikut serta dalam salat berjamaah subuh,
Dia akan mendapat ganjaran dari sisi Allah kelak di akhirat. Sama dengan qiyamul lail semalaman suntuk. Begitulah seterusnya. Dan ekoran atau lanjutan dari pengetahuan kita tentang fadilat tersebut, kita bersungguh-sungguh. Itu kesannya bila kita ada ilmu. Demikian juga sebaliknya, apabila kita mengetahui bahayanya syirik, kita akan menjauhinya sejauh-jauhnya. Dalam ayat yang Ustaz bacakan tadi, Allah berfirman, sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang Dia kehendaki. Satu, syirik satu-satunya dosa yang Allah tidak bersedia memaafkannya. Yang kedua, apabila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnahlah segala amal saleh kamu. Barang siapa yang telah melakukan syirik besar, maka dia akan kekal abadi selama-lamanya dalam neraka. Ini semua disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Lalu pertanyaan, mengapa Ustaz masih banyak lagi dalam masyarakat kita orang yang rajin beribadat, tapi masih lagi percaya ramalan bomo? Masih lagi percaya ini dan itu yang tidak ada asasnya dalam Al-Quranul Karim atau hadis Nabi. Mereka sebenarnya telah terlibat syirik. Karena tak tahu, karena selama ini tak belajar apa itu syirik dan bahaya syirik, dia buat perkara-perkara itu terus menerus, selamba aja. Macam tak ada apa-apa. Bila ditanya mengapa? Karena jahil. Bila dikatakan jahil, mereka marah. Tapi Allah yang sebut. Ingat ya kata salafus saleh, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan Allah apa yang Rasul sabdakan. Itu dia ilmu. Kalau kita boleh respect mana-mana buku yang dikarang oleh orang-orang yang terkenal alimnya, Profesor, Al-Allamah, Al-Ustaz, Al-Syekh, oh kita bukan main respect lagi, karena ilmunya mendalam. Tak ada apa artinya Tuan Syekh, Al-Allamah, Kiai, Habib, tak ada artinya bila dibandingkan dengan ilmu Allah dan ilmu Rasul. Itu sebabnya salafus salih berkata, ilmu ialah segala yang datang dari Allah dan segala yang datang dari Rasul. Pagi tadi, Ustaz terbaca pertanyaan seorang jemaah. Dibawa video. Pak Ustaz, Ustaz ini kata ada selawat yang dia perolehi dari seorang ulama kiai. Ini namanya. Yang bila kita baca selawat ini, nanti ketika jenazah kita setelah kita mati, masuk kubur, Nabi yang akan sambut jenazahnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah sebut selawat tertentu membawa faedah. Baginda sendiri yang akan sambut kita nanti apabila kita masuk kubur. Apalagi dalam Al-Quran tak ada sama sekali. Dari mana kita tahu?
Bukankah mendakwa baginda Rasul akan menyambut kita di dalam kubur bila jenazah kita dimasukkan? Termasuk perkara gaib? Termasuk tak? Pastikan itu. Termasuk perkara gaib tak? Termasuk. Perkara gaib ada dua. Gaib hakiki dan gaib idafi. Gaib hakiki hanya Allah saja yang tahu. Bila kiamat, bila kita akan mati, apa yang akan terjadi pada masa hadapan, future, hanya Allah sahaja. Gaib yang kedua, gaib idafi, gaib tambahan, iaitu perkara-perkara gaib yang disebut oleh Nabi berdasarkan wahyu yang Allah sampaikan kepadanya. Kiai ke, ulama ke, habib ke, tuan syekh ke, al-allamah ke, bukan Nabi. Bukan Nabi. Mereka juga tidak tahu perkara gaib. Ustaz bimbang. Bila kita amalkan salawat-salawat tertentu, karena kita yakin Nabi Muhammad akan sambut nanti di dalam kubur, dia termasuk syirik sifat. Syirik sifat. Mengapa syirik sifat, Ustaz? Sifat mengetahui perkara gaib hanya ada pada Allah. Kalaupun selain Allah, yang Allah ingin beritahu hanya kepada Rasulnya sahaja atau Nabinya. Selain itu tidak ada yang mengetahui perkara gaib. Lalu kita percaya perkara-perkara gaib yang disampaikan oleh seseorang, walau alim macam mana orang tersebut, bahaya. Itu sebabnya Ustaz suka, kalau tidak amalkan salawat, amalkanlah salawat yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semalam kita dah bahas dah. Ada yang namanya salawat syajaratun nuqud, pokok duit. Ada namanya salawat i'tiraf. Ada namanya salawat syifa. Adanya salawat yang bukan datang dari Nabi. Tolong, dengan ikhlas, jangan diamalkan lagi. Banyak-banyak istighfar pada Allah. Okey. Setelah Ustaz buat mukaddimah betapa bahayanya syirik. Nah sekarang kita akan tahu apa itu syirik. Tolong tanya kalau tak jelas. Tolong baca semuanya, insya-Allah Ustaz tulis berdasarkan apa Allah kata, apa Rasul kata. Sebab itulah kebenaran yang hakiki. Allah tak pernah salah. Nabinya pula, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksum, terpelihara dari dosa. Nah, dua puak ini ni atau dua pihak ini, Allah, pihak satu lagi Rasul, apa saja yang Allah cakap, Allah firmankan, apa saja yang Rasul cakap, Rasul sabdakan, katakan saja sami'na wa ata'na. Yang lain boleh, pandangan ulama boleh, pandangan kiai boleh, habib boleh, tapi dengan syarat. Jika tidak menyangkut perkara gaib. Jika percaya perkara gaib yang bukan dari Allah dan Rasul, kita bimbang kena dosa syirik. Dan dosa syirik adalah penyebab utama akidah seseorang jadi rosak. Serosak-rosaknya kalau tidak segera taubat. Okey. Syirik. Perkara yang paling berbahaya dan boleh merosakkan akidah, iman, tauhid seseorang adalah syirik. Syirik adalah lawan daripada tauhid. Jika tauhid maknanya, apa makna tauhid? Mengesahkan Allah dalam beribadat. Maka syirik pula maknanya memalingkan sesuatu ibadat kepada selain Allah.
Syirik adalah dosa besar yang paling besar. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan bahwa Dia tidak akan mengampuni dosa syirik. Padahal Dia sendiri telah menetapkan ke atas dirinya bahwa Dia Maha Pengasih dan rahmat-Nya sangat luas. Allah sebut Dia Ar-Rahman, Dia Ar-Rahim, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tapi Dia sendiri telah menetapkan adapun syirik, aku tidak akan maaf. No way. Bukan Ustaz, Dia sendiri. Nanti kita baca sekali lagi ayatnya. Ini juga ada kaitannya. Baca Quran, bagus tajwidnya, bagus taranumnya, tapi tak faham. Macam mana Quran mau dijadikan pedoman? Quran diturunkan bukan untuk dibaca. Walaupun kita tak nafikan membaca dapat pahala walau tak faham. Tapi Ustaz berani mengatakan, baca saja tak cukup. Sebab Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Itu sebabnya Ustaz tidak jemu-jemu untuk mengulangi kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5, bukan 2. Bukan sekadar iman dan baca. Ada lagi 3. Faham Quran. Amalkan Quran dalam kehidupan sehari-hari dan sebar-sebarkan Quran kepada orang lain. Itu sebabnya apa kata Nabi? Khairun nas, sebaik-baik manusia, man ta'allamal Quran wa 'allamah. Sebaik-baik manusia adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Mengapa Nabi katakan sebaik-baik manusia? Dalam riwayat yang lain, khairukum, sebaik-baik kamu, orang yang belajar Quran dan mengajarnya kepada orang lain. Itu sebabnya apa yang Ustaz galakkan, mari kita bantu beri makan minum dan gaji guru-guru para hufaz, orang-orang yang menghafal Al-Quran di Batam. Allahu Akbar. Kita bantu RM50, RM30. Bukan setakat itu. Selagi anak-anak yang hafal Quran itu makan, kita punya bantuan. Selagi dia diajar oleh guru-gurunya yang kita biayai, sebanyak mana dia hafal. Sudah dia hafal, dia pula mengajar murid-muridnya kelak. Sebanyak itu pula terus menerus sebagai amal jariah untuk kita. Ini dia. Tidak ada ilmu yang lebih mengatasi dari ilmu Al-Quran. Okey. Allah walaupun Maha Pengasih, Maha Penyayang, Dia sendiri mengatakan bahawa Dia tidak akan menyayangi orang yang berbuat syirik. Malah bila dia mati tak sempat tobat, tiada maaf bagi mereka. Gara-gara syirik yang melanda mereka di dunia, semua amal saleh mereka sia-sia, zero. Tidak ada value di sisi Allah. Nanti kita akan sebut dalam bab bahaya syirik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz cukup terkesan dengan kaedah. Kaedah tersebut berbunyi lebih kurang as-salabah fil aqidah wal murunah fil muamalah wal murunah fil ibadah. As-salabah maknanya solid. Dalam akidah mesti solid. Mesti kuat,
kokoh. Tidak ada tolak ansur. Itu makna as-salabah. Wal murunah. Murunah maknanya fleksibel. Boleh bertolak ansur dalam bab muamalat atau dalam bab ibadat. Jika perkara-perkara ibadat itu masalah furu'. Ada ketika tahiyat gerak-gerak jari. Ada yang gerak jari sekali. Malah bagi kita tak gerak pun jari sah salatnya. Sebab itu hanya sunnah. Jangan berkelahi karena itu. Fleksibel lah. Ada yang pakai usalli, tak pakai usalli. Ada yang kunut subuh, tidak kunut subuh. Jangan itu dijadikan bahan perbalahan sesama kita. Selagi masing-masing ada hujahnya, dalilnya, ini kata sahih, itu kata daif, bertolak ansur lah. Tapi dalam akidah, no way. Sebabnya bila Ustaz tahu dalam bab akidah, Quran kata begitu, hadis kata begitu, tolong izinkan Ustaz untuk sebutkan saja. Mau terima, Alhamdulillah. Tak mau terima, tanggung sendiri. Kewajiban Ustaz sudah Ustaz tunaikan. Okey, kita teruskan. Ustaz ulang sekali lagi. Ingat selalu dalam bab akidah. As-salabah fil aqidah, solid dalam akidah. Tak ada tolak ansur. Sebagaimana tidak ada tolak ansur dalam memberi ucap selamat terhadap agama-agama lain. Tidak ada ucap selamat apabila agama lain memperingati hari agama mereka. Merry Christmas, no. Itu bermakna kita adalah fleksibel dalam akidah. Ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lakum dinukum waliyadin. Tapi dalam bab ibadat, dalam bab fiqh, para ulama berpendapat mazhab ini begini, dalilnya ini. Mazhab lain begini, dalilnya ini. Masing-masing ada dalil. Kita bebas memilih mana yang lebih kuat dalilnya. Tapi andai kata ada yang tidak mau ikut, biarkan. Lana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kami amalan kami, bagi awak amalan awak. Tapi dalam masalah akidah, keyakinan, no way. Tidak ada fleksibel. Biarlah apa orang kata. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Adapun dosa-dosa selain syirik, dia terletak di bawah kehendak Allah yang dipanggil dengan istilah masyiatillah. Masyiatillah maknanya tertakluk pada kehendak Allah. Bila dosa-dosa itu selain syirik. Jika Allah berkehendak, dia akan menyiksa pelakunya yang minum arak, berjudi, berzina. Dan jika Allah berkehendak, maka dia akan mengampuninya jika dia berkehendak. Hakikat ini Allah sebut dalam ayat yang Ustaz baca pada permulaan atau pada mukaddimah tadi. Ustaz ulang sekali lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yushrik billah faqad iftara isman azima. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik. Dan dia mengampuni segala dosa yang selain syirik bagi siapa yang dia kehendaki.
Barang siapa yang mempersekutukan Allah, maka sungguh ia telah berbuat dosa yang besar. An-Nisa 48. Cukup. An-Nisa surah yang keempat ayat 48. Tak percaya, sila rujuk Quran manapun. Sebab Quran telah dijamin tidak boleh dipalsukan oleh manusia. Di sini beruntungnya kita selaku umat akhir zaman, berbeza dengan umat-umat terdahulu. Mereka juga ada Taurat, mereka juga ada Injil, tapi tidak ada jaminan dari Allah Taurat dan Injil tidak boleh dipalsukan. Kasihan mereka, Yahudi dan Nasrani. Sebab tidak rujuk pada Taurat yang original, Injil yang original, dah tak wujud. Apalagi mereka memang disuruh oleh Allah agar ikut Rasul akhir zaman. Itu sebabnya, bagi kita umat akhir zaman, apa yang berlaku di kalangan musyrikin Mekah, walaupun Nabi Muhammad orang Arab, walaupun Al-Quran itu mereka faham, tapi mereka enggan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggan mengikuti Al-Quran. Karena apa? Bukan karena ikut kitab. Mereka tak ada kitab. Jawabannya, Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konconya tolak Muhammad karena terlalu terikat dengan adat istiadat nenek moyang. Kami tidak akan tinggalkan apa yang telah kami warisi dari nenek moyang, wahai Muhammad. Setuju tak kalau Ustaz katakan itu juga jawaban setengah umat Islam hari ini di Nusantara? Nenek moyang dah ajar macam itu. Mereka juga tidak akan selamat bila rujukan dan referensi dalam beragama nenek moyang. Itu referensinya Abu Jahal, Abu Lahab. Minta maaf kalau Ustaz terpaksa keras dalam hal ini, sesuai dengan kaedah tadi, as-salabah fil aqidah. Akidah mesti solid, kokoh, teguh, istiqamah, konsisten. Tidak ada tolak ansur. Itu sebabnya Allah yarham Profesor Dr. Hamka pernah dipanggil oleh Presiden Indonesia zaman itu, Pak Harto, minta supaya beliau tarik balik larangan mengucapkan Merry Christmas bila hari Natal atau 25 Desember, hari Christmas. Dipanggil ke istana, diminta supaya tarik balik fatwanya. Andai kata Pak Presiden ingin tarik balik daripada edaran, silakan. Tapi minta saya tarik balik pandangan saya terhadap tak boleh memberi ucap selamat terhadap hari raya agama lain, biar saya sampai mati. Saya akan tetap punya pendirian seperti itu, sebab Allah sebut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya katakan kepada orang kafir, lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagimu akidahmu, bagiku akidahku. Macam itu. Orang yang tahu. Walaupun beliau di penjara sekian tahun, tak sia-sia bagi beliau. Dalam penjara beliau menghabiskan tafsir Al-Azhar. Sebabnya kata pepatah, orang apabila memang hebat, ke mana saja.
Bila dicampak ke darat, dia akan jadi gunung. Dicampak ke laut, dia akan jadi pulau. Begitu pepatah orang-orang tua kita. Dalam maknanya, campak dalam penjara, campak, hatta digantung sampai mati. Dalam menegakkan kebenaran, mati syahid, bahagia dalam kubur, masuk syurga tanpa hisab. Itu maksudnya. Okey, kita teruskan. Berdasarkan ayat di atas, nyatalah bahawa syirik adalah dosa yang paling besar. Dan ayat inilah ayat yang paling menakutkan. Ayat inilah ayat yang paling menakutkan. Ayat inilah ayat yang paling menakutkan. Ustaz ambil kata-kata ini di dalam satu kitab Arab, kitab akidah, Qurratu Uyunil Muwahhidin. Qurratu Uyun iaitu Qurratu Uyun, Qurratu Ayun. Yang menjadi kesenangan Al-Muwahhidin, iaitu orang-orang yang mentauhidkan Allah. Itu nama kitab. Yang dikarang oleh Al-Allamah. Al-Allamah ini maknanya orang yang sangat alim. Alim itu biasa. Jamaknya ulama. Al-Allamah sangat-sangat alim. Syekh Abdul Rahman bin Hasan. Muka surat 43. Apa kata beliau? Ayat ini adalah ayat yang menakutkan. Karena Allah tidak akan mengampuninya bagi orang yang enggan taubat kepadanya. Tentu saja orang yang tahu bahayanya syirik, yang takut itu. Orang yang tak tahu tetap tak akan takut. Itu sebabnya perlu ilmu. Hal ini berbeza dengan dosa-dosa selain syirik. Nasib mereka tergantung kepada kehendak atau masyiah Allah. Walaupun mereka tidak sempat bertobat sebelum matinya. Minum arak, bawa kereta, masuk gaung, mati, tak sempat tobat. Berzina, sedang berzina, mati. Sedang berjudi, gembira, atau sedih, lalu mati. Itu semua bukan syirik. Masih lagi ada kemungkinan Allah maafkan, walaupun tak sempat minta ampun sebelum mati. Tapi syirik, no way. Tetapi tidak demikian halnya bagi orang-orang yang mati dalam syirik. Sedangkan dia tidak sempat bertobat sebelum matinya. Lalu menemui Allah kelak di akhirat dalam keadaan syirik. Maka ketika itu, tidak akan ada ampunan baginya. Tidak ada ampunan dari Allah baginya. Itu sebabnya pagi ini Ustaz baca WhatsApp dari seorang jemaah. Ustaz, saya ikuti kelas-kelas Ustaz. Tak miss. Malah kalau hari Ahad ini, saya selalu tunggu sejak jam 10. Seperti hari-hari biasa. Padahal hari Ahad ni mula 10.30. Begitu semangatnya nak dapatkan ilmu. Bukan hanya itu Pak Ustaz. Mana-mana yang Ustaz ajar dan saya yakin karena Quran cakap begitu, hadis cakap begitu, saya juga kontak mak saya di kampung. Jelas apa yang saya pahami. Ustaz jawab, bagus sekali, Masya Allah. Bagus sekali sikap puan. Begitulah sebenarnya. Bila kita tahu suatu kebenaran, sedangkan ada orang-orang yang kita sayangi, syirik bahayanya macam itu. Takkan mak bapak kita andai kata telah buat syirik, percaya dengan ramalan bomoh, kita diam saja padahal kita sendiri dah tahu.
Ustaz juga dapat WhatsApp tadi malam. Seorang sahabat. Ustaz, sahabat-sahabat saya dari tempat itu memberitahu dia sangat berpuas hati dengan penjelasan Ustaz walaupun diulang berkali-kali tentang akidah, baru dapat terasa betapa gerunnya kita terlibat dengan syirik. Ustaz jawab, bagus. Share lah dengan kawan-kawan, terutama kawan-kawan yang kita sayangi. Takkan kita sendiri saja nak masuk syurga? Dah tahu syirik itu boleh membawa mereka ke neraka, lalu kita diam? No. Macam itulah sikap Ustaz. Asalkan kita sampaikan dengan berhemah, bukan dengan menuduh orang lain begini begitu, bukan pendedahan yang kita selalu sebut dengan pencerahan. Terus terang saja, persoalan akidah ini di Nusantara kurang mendapat penekanan sejak dari dulu lagi. Ibadat, yes. Tapi akidah sangat kurang. Ustaz tidak bermaksud membangga diri, tidak. Atas sebab itulah, begitu mula bertugas 40 tahun yang lalu, akidah dan tafsir Ustaz dahulukan. Dan terkini, Ustaz buat Al-Asma'ul Husna. Sebab ma'rifatullah itu sangat penting. Setuju tak kalau Ustaz katakan subjek-subjek ini memang sangat mustahak? Akidah, tafsir, Al-Asma'ul Husna. Tanpa mengurangi kelebihan-kelebihan subjek-subjek yang lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ingat selalu, musuh utama kita syaitan. Dia paling suka terhadap orang yang jahil, terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 98 dari surat An-Nahl. Apa kata Allah? Bila kamu akan baca Quran, awali terlebih dahulu dengan a'udzubillah minasyaitanir rajim. Wa idza qara'tal Quran fasta'iz billahi minasyaitanir rajim. Apa tafsirannya ayat itu? Karena syaitan senantiasa ganggu kita supaya jangan dekat dengan Al-Quran. Supaya senang dia kelentong kita. Dia janjikan yang begini, begini, begini. Kalau kita lawan pula kita baca Quran, syaitan akan kata, no problem. Asalkan kamu jangan belajar tafsir. Kalau kita belajar tafsir juga, syaitan yang coba menghalang, kita lawan juga belajar tafsir. Syaitan akan kata, no problem. Asal apa yang kamu fahami, jangan kamu amalkan. Lalu kita amalkan apa yang kita faham dalam Al-Quran. Dihalang oleh syaitan. Kita lawan juga. Syaitan kata, no problem. Tak faham-fahamlah, tak amal-amalkanlah. Asal kau jangan sampai-sampaikan pada orang lain. Nah, ini yang Ustaz maksudkan tadi. Bila kita tahu, kita amalkan, kita kena sampai-sampaikan. Itu yang Allah sebut dalam surat Wal-Asri. Mengapa Wal-Asri, Ustaz? Seluruh manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada 4 sifat. Iman. Iman ni knowledge. Knowledge tentang Allah, knowledge tentang Rasul dan selok-belok agama. Wa amilu salihati, amalkan secara pribadi. Diri, amalkan. Wa tawasaw bil haq, pesan-pesan pada orang lain. Berdakwah. Dan bila berdakwah, orang akan ejek kita, orang akan pulau kita, orang akan gelar kita dengan bermacam-macam gelaran. Sabar. Wa tawasaw bis sabr. Lihat ekoran dari pemahaman terhadap ayat-ayat Quran, dia boleh membentuk pribadi seseorang. Dia akan jadi orang yang solid dalam akidah, dia orang boleh fleksibel dalam perkara-perkara furu'. Yes, dia akan jadi macam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Namun demikian jika orang yang terlibat dengan amalan syirik sewaktu hidupnya. Ini dia. Macam mana Ustaz? Kami yang pernah terlibat dengan syirik. Yang dulu kami tak tahu. Ini jawabannya. Ustaz tulis ini sebab Ustaz terbayang orang akan tanya. Namun demikian jika orang yang terlibat dengan amalan syirik sewaktu hidupnya, lalu dia segera bertobat kepada Allah dengan tobat nasuha, yaitu tobat yang ikhlas dan memenuhi syarat-syarat tobat, maka dosa syiriknya juga akan diampuni oleh Allah. Sebab dia belum mati. Dia tobat. Walau dari dosa syirik, Allah bersedia memaafkannya. Dari mana kita tahu? Dari mana kita tahu setelah dosa syirik tidak akan diampuni oleh Allah? Lalu sekarang disebut pula syirik boleh diampuni. Dari mana kita tahu? Tolong, hadirin dan hadirat serta para pemirsa, jangan jawab kepada kawan yang tanya, Ustaz Abdullah Yasin cakap. Tolong, jangan. Jawab kepadanya, Allah yang cakap. Kalau dijawab Ustaz Anu yang cakap, cakap Ustaz boleh dipertikaikan. Tapi kalau cakap Allah dia pertikaikan, rosak akidahnya. Boleh membawa kufur, boleh membawa murtad bila tak percaya dengan apa yang Allah cakap. Ini ayatnya. Ini ayatnya. Di mana ayatnya Ustaz? Ini ayatnya. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah, hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Istilah melampaui batas maknanya melakukan maksiat, dosa. Dosa-dosa besar. Katakan, hai Muhammad, pada mereka yang telah melakukan dosa-dosa besar. Apa yang Allah mahu Nabi Muhammad sampaikan pada mereka yang banyak buat dosa? La taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa terhadap rahmat Allah. Jangan fras. Jangan frustrasi, kata orang Indonesia. Jangan putus asa. Jangan fras terhadap rahmat Allah. Walau dosa banyak macam mana pun. Lalu Allah sebut sebabnya. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Jami'a. Semuanya. Ada kata-kata jami'a. Semua dosa Allah boleh maafkan. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Nah, ini memberi isyarat. Kata ulama tafsir. Ustaz tidak sebut di sini. Selagi hayat di kandung badan dan kita belum nazak, tobat akan diterima oleh Allah. Hatta terhadap dosa syirik. Dosa syirik itu termasuk karena Allah sebut jami'a, all of dosa, termasuk dosa-dosa syirik. Yes, itu tafsirannya. Tapi ingat, pintu tobat ada ketikanya ditutup. Yaitu apabila kita sedang nazak. Sebab Rasulullah bersabda, Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah bersedia menerima tobat hamba-hambanya selagi
belum sampai tagargar. Tagargar ini sama istilahnya dengan naza'. Naza' itu maknanya cabut. Sakaratul maut maknanya sudah tidak center lagi. Sakaratul maut makna asalnya secara literal mabuk mati. Sudah tak karuan lagi. Tagargar istilah yang ketiga karena ketika itu kita bernafas dah bercampur lendir, uh, uh, dah dekat mati. Ketika itu pintu tobat tutup. Tobat macam mana pun Allah tak akan terima. Oleh sebab itu selagi hayat di kandung badan masih sehat, tobat yang paling utama didahulukan dari semua dosa adalah terhadap dosa syirik. Okey. Nah sekarang kita nak cakap lebih jauh lagi. Apa dia bahaya syirik, Pak Ustaz? Macam Ustaz sebutkan tadi. Bila kita tak tahu itu bahaya, nanti kita akan buat terus. Tapi bila kita dah tahu itu bahaya, kita akan berusaha menjauhi. Di antara bahaya syirik adalah seperti berikut. Ini di antara ya, bukan semuanya, banyak lagi. Itu pun kita dah himpunkan di sini 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saja pada garis besarnya. Ini pun dah cukup dah. Pertama sekali syirik adalah satu-satunya dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah jika tidak bertobat kepada Allah sebelum matinya. Ini kita dah jelaskan tadi. Berbeza dengan dosa-dosa yang lain. Semuanya boleh dimaafkan oleh Allah kecuali syirik. Kita baca sekali lagi ayatnya. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa man yusyrik billah faqad iftara itsman azima. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik. Dan dia, yakni Allah mengampuni segala dosa yang selain syirik itu. Bagi siapa yang dia kehendaki. Barang siapa yang mempersekutukan Allah, maka sungguh ia telah berbuat dosa yang besar. An-Nisa 48. Kita masuk saja bahaya syirik yang kedua. Syirik dapat memusnahkan semua amalan. Bukan Ustaz yang cakap. Allah yang cakap. Surat Al-An'am atau surah 6 ayat 88. Apa kata Allah? Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Seandainya mereka mempersekutukan Allah, yakni syirik, niscaya lenyaplah dari mereka amalan yang telah mereka kerjakan. Maknanya amalan baik yang sepatutnya layak mendapat ganjaran pahala, lenyap. Ini lebih-lebih lagi ayat ini yang selalu Ustaz ulang-ulang. 65, surat ke-39 atau surah Az-Zumar. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu, hai Muhammad, dan kepada nabi-nabi sebelum kamu. Oh, rupanya statement Allah ini, kenyataan Allah ini, ketetapan Allah ini, bukan Allah beritahu pada nabi kita saja, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi juga Allah telah beritahu ketetapan Allah ini pada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad. Ketetapan apa, Pak Ustaz? Ini dia. Jika kamu melakukan syirik atau mempersekutukan Tuhan, niscaya akan hapuslah amalmu dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Tentu saja merugilah di akhirat. Haji yang sudah 3 kali, umrah yang sudah 5 kali,
Baca Quran setiap 3 bulan khatam. Salat fardu yang 5, rawatib, qabliyah, ba'diyah, tahajud, witir, duha. Puasa Ramadan, puasa sunat, Arafah, Ashura, Senin, Kamis dan hari-hari putih, 0. Tidak ada nilai di sisi Allah. Semuanya musnah. Bukan Abdullah Yasin cakap. Allah yang cakap. Percayalah. Tak percaya, tengok saya nanti di sana. Jadikan apa kata Allah ini panduan dalam kita beribadat. Supaya ibadat kita diterima oleh Allah. Yang ketiga, bahaya syirik. Syirik dapat menjatuhkan kemuliaan manusia ke tahap yang paling rendah dan membuat jiwa mereka tidak tenteram serta membawa mereka kepada penghinaan. Macam mana Ustaz? Orang yang menyembah berhala nampaknya disanjung saja, dapat gelaran ini, gelaran itu. Macam mana Ustaz kata pula maruah mereka jatuh, rendah, hina. Coba dengar ayat ini. Wa man yushrik billah faka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Barang siapa yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maknanya buat syirik. Itu maknanya siapa yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maknanya dia telah buat syirik. Maka adalah dia seolah-olah jatuh dari langit, lalu disambar oleh burung. Jatuh dari langit, disambar oleh burung, atau diterbangkan oleh angin ke tempat yang jauh. Ini kata ulama tafsir membawa makna penghinaan. Memang sekarang tak nampak di dunia. Karena ini Allah yang cakap. Orang yang syirik maknanya statusnya, kedudukannya sama dengan orang tersebut jatuh dari langit, disambar oleh burung. Atau dibawa oleh hembusan angin ke tempat yang sangat jauh. Tafsirannya, orang tersebut sangat hina di mata Tuhan. Walaupun di mata manusia, macam dibesar-besarkan, diagung-agungkan. No. Yang keempat, bahaya syirik. Syirik adalah penyebab utama seseorang kekal di dalam neraka. Syirik adalah penyebab utama seseorang kekal dalam neraka. Dan diharamkan oleh Allah daripada memasuki syurganya. Ini ayatnya. Allah lagi yang cakap. Masih lagi tak percaya? Innahu man yushrik billah faqad harramallahu alaihil jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lizzalimin min ansar. Sesungguhnya orang-orang yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, yakni sesiapa yang berbuat syirik, maka pasti Allah mengharamkan kepadanya syurga. Na'udzubillah min dzalik. Dan tempatnya ialah neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tidaklah ada bagi orang-orang yang zalim itu seorang penolong pun
Mengapa mereka dipanggil zalim? Zalim lawannya adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Karena kita Allah yang cipta, segala keperluan kita Allah yang bagi. Betul tak kita sepatutnya patuhi dia saja, sembah dia saja? Itu namanya adil. Kita berdoa, mudah-mudahan keislaman dan keimanan kita ini berkekalan hingga akhir hayat. Jangan ikut jejak langkah orang-orang kafir. Sebab mereka itu dikatakan oleh sebagai telah zalim. Sebab tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dia yang lebih mulia. Dia yang lebih hebat. Boleh bercakap, boleh bergerak. Yang disembahnya patung. Di mana letak akalnya? Begitulah permainan syaitan. Bila ditanya lebih dalam lagi, mengapa Pak Ustaz syirik membuat seseorang itu diharamkan daripada syurga, kekal dalam neraka? Apa sebab? Ustaz ingatkan balik kita kepada 3 perkara yang boleh tolong kita setelah kita mati. Masih ingat? Tolong diingat. Itu sebabnya kalau dengar Ustaz ceramah, siap pen, kertas untuk dicatat. Poin-poin penting saja, bukan semuanya. Ustaz selalu ulang perkara karena ini sangat mustahak. Yang boleh tolong kita di akhirat nanti. Yang boleh tolong kita di akhirat nanti. 3. Amal saleh kita sendiri. Yang kedua, syafaat. Terutama dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, rahmat Allah, kasih sayang Allah. InsyaAllah itu yang akan dapat tolong kita nanti di akhirat. Ustaz ulang. Pertama, amal kita, amal saleh. Yang kedua, syafaat. Mana-mana pihak yang Allah izinkan untuk menolong kita. Malaikat ke, nabi ke, tuan guru ke, terserah Allah nak izinkan siapa tolong kita. Yang ketiga, rahmat atau kasih sayang Allah. Coba perhatikan. Bahayanya syirik ini, syirik penghalang ini semua kita perolehi. Amal saleh. Kita mengharap ganjaran dari Allah amal saleh. Gara-gara syirik, hancur musnah. 1, kita baru sebut. Mendapat syafaat Nabi. Orang tersebut tidak layak mendapat syafaat Nabi bila dia buat syirik. Masih ingat sabda Nabi? Setelah aku diizinkan untuk memberi syafaat umat yang berdosa di padang mahsyar, aku pilih umatku dahulu. Dan dari kalangan umatku, aku pilih lagi umatku yang tidak berbuat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Nah, gara-gara syirik terhalang lagi mendapat syafaat Nabi Muhammad. Yang ketiga, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Tadi kita dah sebut. Walaupun Allah itu maha pengasih, maha penyayang. Namun siapa yang buat syirik, Allah tidak akan maafkan dosanya. Itu datangnya mengapa orang buat syirik ini tempatnya neraka. Haram. Dan Allah haramkan dia dari memasuki syurga Allah. Itu dia punya hubung kait. Apalagi ayat yang ke-100. Maaf, 218 dari surat Al-Baqarah. Ada 3 syarat untuk mendapat rahmat Allah. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah
Ulaika yarjuna rahmatallah. 218 Al-Baqarah. Sesungguhnya orang yang beriman, iman, dan orang yang berhijrah, hijrah sikap, dari bodoh menjadi berilmu pengetahuan, dari pemalas menjadi orang rajin, itu hijrah sikap. Daripada taklid buta nenek moyang kepada ittiba, ikut Quran dan Sunnah. Itu semuanya hijrah. Yang kedua, pertama iman, hijrah, dan bersungguh-sungguh. Mereka yang punya 3 sifat inilah yarjuna rahmatallah, mengharap rahmat Allah. Maknanya syarat pertama untuk mendapat kasih sayang Allah mesti iman. Sekarang ada syirik, iman rosak. Maknanya rahmat Allah jangan haraplah. Itu pecahannya. Kita teruskan. Bahaya syirik yang kelima. Syirik adalah jenis zalim yang amat besar. Kalau zalim itu sudah tak elok, syirik rupanya zalim yang amat besar. Allah lagi yang cakap. Apa kata Allah? Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya, di waktu dia memberi pelajaran atau memberi nasihat kepada anaknya, hai anakku, jangan kamu mempersekutukan atau mensyirikkan Allah. Sesungguhnya mensyirikkan Allah itu adalah benar-benar zalim yang amat besar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Az-zulmu salasa. Zalim ada 3. Zalim yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun. Yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak. Dan yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri, tidak mau campur. Zalim yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun. Itu dia syirik. Zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak. Ini semua dosa-dosa besar kepada Allah selain syirik. Minum arak, berjudi, berzina. Kita dah jelaskan tadi. 2 zalim ini tertera pada ayat 48 dari surat An-Nisa. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang Dia kehendaki. Adapun zalim yang Allah berlepas diri, tidak mau campur, yaitu zalim insan kepada insan lain. Kita memfitnah, kita memukul orang, kita mencuri duit orang, rasuah, itu semuanya zalim-zalim kepada sama manusia. Minta ampun pada Allah, Allah tak akan terima kecuali kita kembalikan semua duit yang kita telah curi itu kepada pemiliknya. Oh, tapi kalau kita rasuah, Ustaz, macam mana kita nak jumpa sekian banyak rakyat? Barangkali ulama berpendapat serahkan balik pada pemerintah. Kalau memang itu duit pemerintah, yang pada sebenarnya duit rakyat juga, kembalikan pada pemerintah. Selesai masalah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam, terakhir, syirik adalah kesesatan yang sangat nyata.
Ini berdasarkan pengakuan orang-orang musyrik sendiri kelak di akhirat. Pak Ustaz, macam mana kita tahu pengakuan orang-orang melakukan syirik di akhirat nanti sebab belum terjadinya kiamat, hari akhirat belum wujud. Jangan tanya macam itu. Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam Al-Quran bukan tentang kisah-kisah zaman silam saja. Kisah tentang Adam dan Hawa serta iblis diusir dari syurga, itu kan zaman silam. Kisah kedurhakaan kaum terhadap Nabi Nuh. Nabi Nuh buat kapal. Durhaka anaknya Kanaan. Nabi Lot dengan homoseksualnya. Allah balikkan negeri Sodom sehingga menjadi sodomize atau liwat, diambil dari kata nabinya Nabi Lot. Nabi Musa dengan Firaun. Itu masa silam. Tapi Quran ni hebatnya, dia juga cerita tentang perkara future. Termasuk perkara-perkara yang akan berlaku di akhirat nanti. Semua cerita tersebut adalah benar belaka. Sebabnya Allah awali Al-Quran dengan statement, kenyataan Allah, Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Pedoman. Semua kisah dalam Al-Quran adalah benar belaka. Lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Fala takunanna minal mumtarin. Jangan kamu jadi orang yang ragu-ragu lagi. Termasuk kisah ini. Allah mengisahkan nanti orang-orang yang berbuat syirik, membuat pengakuan di hadapan Allah. Kita bacakan ayatnya. Tallahi. Nah, ini contoh. Ta, salah satu dari huruf sumpah. Waw, ba, ta. Wallahi, billahi, tallahi. Ini contohnya. Ta, sumpah. Itu sebabnya diartikan demi Allah. Tallahi in kunna lafi dalalim mubin. Idh nusawwikum birabbil alamin. Demi Allah. Sungguh kita dahulu di dunia dalam kesesatan yang nyata. Fi dalalim mubin. Mereka yang berbuat syirik mengaku yang mereka dulu di dunia telah berbuat syirik. Karena kita mempersamakan kamu dengan Tuhan semesta alam. Mempersamakan kamu, hei orang-orang alim, nanti dalam pertemuan akan datang, kita tahu sebab syirik muncul di atas muka bumi, antara lain, terlalu mengagung-agungkan orang alim. Terlalu mengagung-agungkan takdis atau membesar-besarkan, menyanjung-nyanjung orang-orang saleh. Itu punca utama syirik terjadi di atas muka bumi. Disanjung-sanjung Abuya oleh orang Arqam. Disanjung-sanjung Syekh Abdul Qadir Jailani oleh tarikat ini, tarikat itu. Sanusi, Rifai, Badawi, semuanya orang-orang saleh. Mereka bila meminta pada Allah, mereka merasa perlu sebut nama itu semua. Kalau tidak disebut, doanya tak akan makbul. Bahaya. Itu seolah-olah Allah tak boleh kabul bila minta direct pada Allah. Mesti sebut nama-nama itu. Tak pernah ada contoh itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silakan yang terlibat dengan tarikat-tarikat berkenaan, tobat dari sekarang sebelum mati. Ciri-ciri khas ibadat dalam Islam adalah direct. Memang dalam Islam ada middleman. Memang dalam Islam ada orang tengah, betul. Tapi ingat, kaedahnya,
Orang tengah hanya diperlukan bila dari Allah kepada kita manusia. Orang tengah itulah dipanggil Rasul. Generasi demi generasi ada Rasul. Rasul itu bahasa mudahnya macam duta Allah. Orang tengah, sebab hanya Rasul yang terima wahyu. Wahyu yang Rasul terima, lalu dibimbing umatnya. Ini Rasul. Adanya middleman dari Allah kepada kita. Tapi dari kita kepada Allah tidak ada orang tengah. Rabbighfirli wali walidayya. Oh Tuhan, ampunlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Betul tak direct? Allahumma dini fi man hadait. Ya Allah, berilah aku petunjuk. Masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang telah mendapat petunjuk-Mu. Langsung Allahumma Rabbana Rabbi. Semuanya itu directly. Nah sekarang dibisikkan oleh syaitan. Oh, orang alim kamu itu dia ada peranan tahu untuk menyampaikan kamu punya hajat kepada Allah. Oleh sebab itu sebutkanlah. Itu sebabnya dalam ilmu akidah kita dah bahas dah minggu lalu. Pahaman macam itu namanya fahaman wathaniyah. Wathaniyah maknanya pahaman keberhalaan. Orang Hindu apabila dilarang jangan sembah patung, dia akan kata, kami tak sembah patung ini, dia ni orang baik-baik, dewa baik-baik. Kami jadikan dia sebagai perantaraan supaya Tuhan kabulkan doa kami. Kami banyak dosa. Oleh sebab itu kami perlu orang tengah. Itu sebabnya umat Islam yang punya amalan macam itu, dia sama dengan Hindu. Konsep Hindu macam itu. Islam tidak. Directly. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tanpa disadari, kita sudah 1 jam suku. Begitulah limit kita dalam memberi kuliah. InsyaAllah, kita akan sambung bab ini pada minggu hadapan. Ustaz lebih suka biar tak banyak kita dapat pelajari. Mungkin hanya 5 muka surat. Yang mustahab faham. Faham yang paling mustahab. Mudah-mudahan dengan mengetahui apa makna syirik, betapa bahaya syirik, sebagaimana kita sebutkan tadi, membuat kita banyak-banyak istighfar dan minta ampun pada Allah. Dan cara minta ampun pada Allah, Ustaz ada tulis pada penghujung buku 1, buku akidah, iaitu Allahumma inni a'udzubika min an nusyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, aku mohon perlindunganmu daripada menyekutukan Engkau dengan sesuatu yang aku tahu. Aku mohon diampuni. Andai kata aku telah berbuat syirik sedangkan aku tidak perasan, aku tidak tahu. InsyaAllah doa itu cover untuk semua syirik-syirik yang telah berlalu. Mohon ampunan Allah. Tapi yang paling mustahak, penuhi 3 syarat tobat nasuha. Tinggalkan kebomo, percaya ramalan bomo. Ustaz tak katakan tak boleh kebomo ya. Bomo dukun yang membaca ayat-ayat Quran, dipanggil juga ustaz-ustaz, tak ada masalah. Tapi bomo-bomo yang suruh pakai tangkal lah, suruh pakai inilah, pakai itulah, minta kepada makhluk-makhluk tertentu, jangan. Lebih-lebih lagi sampai meramalkan. Di dalam badanmu ni ada 17 ekor jin. Kamu mesti begini-begini. Dari mana dia tahu? Yang macam-macam begitu, tolong hindarkan. Pertama, tinggalkan. Yang kedua, menyesal. Dulu jahil. Dan yang ketiga, azam. Azam maknanya bertekad untuk tidak ulang lagi.
perkara yang sama pada masa akan datang. Itu syarat utama taubat nasuha. Selain baca doa tadi. Bahasa kita pun tak mengapa. Ya Allah, aku mohon ampunan-Mu. Ya Allah, aku mohon perlindungan daripada menyengutukan Engkau dengan sesuatu yang aku tahu. Dan aku mohon ampunan-Mu bila aku menyengutukan Engkau padahal aku sendiri tidak tahu dulunya. Kita berpindah kepada soalan jika ada soalan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.